San Marcos Kapitulo 1. Daytoy ti pangrugyan tinaimbag a damag may papan ken Hesukristo nga anak ti Dios. Kas nailanad iti libro ni Propeta Isaias, sakbay amapan ka kinuna ti Dios, adtoy ti ibaon ko amang isagana iti dalan mo. Ijay letang adda mangipukpukaw. Isagana yo ti dalan ti Apo, pasayaaten yo ti pagnaan na. nagparang ni Juan ijelet ang anamumbunyag ken nangas kasaba. Impakaamuna kadagiti tattao, ngagbabawi da kadagiti basbasol da, ken mabunyagan da, tapno pakawanen ti Dios dagiti basbasol da. Adu tinapan nagdengeg ken kuana, naggapuda iti intero a probinsya ti Judea ken iti syudad ti Jerusalem. Nagbabawi da asilalatak kadagiti basbasol da, ket binunyagan ida ni Juan ije karayan Jordan. Naaramid iti dutdot ti kamelyo ti kawes ni Juan, lalat ti barikes na, dudon kendiro ti pinagbibiyag na. Sumarsaruno kanyak ti adaan iti dakdakkel apan nakabalin ngem siak. Impakaamuna kadagiti tattao. Jakpay may kari nga agrukob amang warwar iti sandalyas na. Bunyagan kayo iti danom, ngem bunyagan na kayo iti Espiritu Santo. Iti saan ang nabayag? Simmangpet ni Jesus ang naggapu iti Nazaret, maysa nga ili iti probinsya ti Galilea. Binunyagan ni Juan iti karayan Jordan. Apaman ang nakasangat ni Jesus iti danom, nakita na naglukat ti langit, ken ti Espiritu Santo akas kalapati a bumababa ken kuana. At damay sa atimik ang naggapu iti langit. Siga ti anak ko adungdungwe, Kinunana, maayayo ak unay ken ka. ti Espiritu inturong na adagos ni Jesus ijelet ang. Nagyan sadyay ni Jesus iti upat at pulong aldaw, ket iti dayta a tiyempo sinulsulisog ni Satanas. Adda dagiti atap nga ayop sadyay, ngem napan dagiti angheles ket nagserbida ken ni Jesus. Kalpasan ti panakaibalod ni Juan, napan ni Jesus ijay Galilea, inkas kasabana tinaimbag adamag a naggapu iti Dios. Dimtengen ti aldaw, Kinunana, asidegen ti pagarian ti Dios. Agbabawi kayo kadagiti basbasolyo, ket mamati kayo iti naimbag adamag. idi magmagna ni Jesus iti igid ti danaw ti Galilea, nakita na ti dua amang ngalap, da Simon ken Andres nga agkabsat, amang iwaywayat iti iketda. Suruten da, ket pagbalinen kayto amang ngalap iti tao. Kinuna ni Jesus kadakwada. Pinanawan da adagos dagiti iketda, ket simurot da ken kuana. Intuloy ni Jesus tinagna. Idi makaadayo basit, nakita na da Santiago ken Juan nga anak ni Zebedeo. Silulugan dagiti agkabsat iti bangkada, ket insagsagana da dagiti iketda. Inayaban adagos ni Jesus ida. Pinanawan da ni amada iti bangka, agraman dagiti lalaki ang natangdanan at tumulong kadakwada, ket simurot da ken ni Jesus. Dimteng ni Jesus ken dagiti adalan na iti ili a Capernaum. Iti aldaw a panaginana, napan nang isuro ni Jesus iti sinagoga. Nasdaaw dagiti nagdengeg gapu iti wagas ti panangisuro na. Insuro na ida akas maysa nga addan turay, saan akas kadagiti mamaestro iti linteg. Pagamuan simrek iti sinagoga ti maysa a lalaki, alinuganan ti dakes nga espiritu. Anya ti gagaram kada kami, Jesus sa taga Nazaret. Inyikis na, May kakadiyan ang gadail kada kami. Ang ambuka, sika tinasantuan nga ibaon ti Diyos. Agulimag ka, intubngar ni Jesus iti dakes nga espiritu. rumuar ka iti dayta a tao. Ti dakes nga espiritu, pinagkuyagyeg na ti lalaki. Imkis iti napigsa, ket rimuar ken kuana. Nasdaaw dagiti tattao, ket nagsisinalodsod da. Anya daytoy, may sakadi abaro apan norsuro? Addaan daytoy a tao iti turay amang bilin kadagiti dakes nga espiritu ket agtungpal da kinkuana.
Dagos ang nagdinamag ni Jesus iti amin asuli ti probinsya ti Galilea. Pimmanaw da dagos iti sinagoga ket nagturong da iti balay da Simon ken Andres, kadwada da Santiago ken Juan. Aggurigor idi ti babae a katugangan ni Simon ket agididda, apaman a simangpet ni Jesus, imbaga na ken kuana ti kasasaad ti masakit. Napan ni Jesus iti ayan ti masakit, inigaman na ti ima na ket tinulungan na abumangon. Naawan adagos ti gurigor na ket sinerbyan na ida. Idi nakalneken ti init iti daytang aldaw, nagdudupudop dagiti tattao iti dayta a lugar, iti sango ti balay nga ayan ni Jesus. Impanda ken kuana dagiti masaksakit ken dagiti linuganan ti demonyo. Pinaimbag ni Jesus dagiti adu nga agsagsagaba iti nadumaduma akita ti sakit. Pinaksyat na ti adu a demonyo. Ngem di na pinalubusan nga agsao dagiti demonyo, taammoda ti kinasiasino na. Nasipngit pay laing iti sumuno abigat, idi bumangon ni Jesus ket pimmanaw iti balay. Nagturong iti diso nga awan matagtagitao iti ruar ti ili, ket nagkararag sadyay. Ngem napan binirok ni Simon ken dagiti kakadwana. Idi masarakan da, kinunada ken kuana. Sapsapulan da ka dagiti amin at tao. Intayo kadagiti kabangibang nga ilili. Insungbat ni Jesus. Masapol ang mga sabak met kadagita a lugar. Tadaytoy tigapuna apim manawak ijay Kapernaum. Ngarod, sinursur na amin apaset ti Galilea. Nangas kasaba kadagiti sinagoga da, ken namakpaksyat kadagiti demonyo. At dalalaki ngagsaksagaba iti kukutel. Napan ken Jesus, nagparintumeng ket nagpakpakaasi ken kuana. No kayat mo, mapaimbagnak. Kinunana, naasyan ni Jesus, ket sinagid na ti masakit. Kinunana, Kayat ko, umimbag kan. dagos anaykat ti sakit ti lalaki ket imimbagen. Pinapanaw a dagos ni Jesus ti lalaki, kalpasan ti nainget a panangbilin na, Denggem, awan pangibagbagaam iti daytoy. Inkag parang iti padi, tapno kitaan na ka. Kalpasan na, kas imbilin ni Moises. Mangipaay ka iti daton apam managnek mo kadagiti tattao nga imimbagkan. ngem idi nakapanawen ti lalaki, impadpadamag na iti amin a lugar tinapasamak ken kuana. Isut gapuna asaanen a makastrek a silalatak ni Jesus, iti uray anya nga ili. Nagyan ket di kadagiti disso nga awan matagtagitao. Ngem uray no kasta, dinanon dagiti tattao a naggapu kadagiti na dumaduma a lugar.